Selam arkadaşlar. Bugün biz harika bir şey keşfettik, biliyor musunuz? Çamaşır makinemize inanamadık. Çamaşır makinesini çalıştırıyoruz ve içinden sürprizler çıkıyor. Bu nasıl olabilir? Erdem, sence nasıl olabilir bu böyle? Çok şaşırdık. Ben biliyorum onu. Şimdi tekrar gösterelim mi arkadaşlara da? Hı? Evet, hadi bakalım, başlat şimdi. Bakın, içinde hiçbir şey yok. Gördünüz mü? Boş içi. Evet Erdem, kapat. Kapat. Şimdi çalıştır. Bakın, şimdi çalışacak ve daha sonra içinden sürpriz çıkıyor. Evet, böyle dönüyor, çalışıyor. Bitmesini bekliyoruz şimdi. Acaba bu sefer de verecek mi bize sürpriz? Acaba içinden sürpriz çıkacak mı tekrar? Biraz önce çok şaşırdık değil mi Erdem? İçinden sürpriz çıktı. Nasıl oldu bu acaba ya? İçinden sürpriz Toybox çıktı. Erdem. Tekrar deneyelim mi Erdem bunu? Tekrar deneyelim. Acaba başka Toybox verecek mi bize? İçinden başka sürpriz çıkacak mı? Hadi tekrar çalıştıralım. Şimdi bu burada beklesin. Şurada dursun böyle. Sen tekrar çalıştır. Kısa programa çalıştır ama, tamam mı? Hemen bitsin. Kısa da çalıştır. Evet. Evet. Çok heyecanlı. Acaba tekrar sürpriz çıkacak mı? Çok heyecanlı. Başladı şimdi. Dönüyor. Acaba tekrar sürpriz çıkacak mı? Sürpriz çıkacak mı? Bitti. Erdem. İnanmıyorum. Tekrar sürpriz çıktı bize. Ne çıktı? Kırmızı Toybox. Wow. Yan yana koy, yan yana. Yan yana koy, tekrar çalıştıralım, tamam mı? Acaba tekrar çıkacak mı? Hadi, çok heyecanlı. Çok heyecanlı, tekrar çıkacak mı? Kısa da çalıştır, hemen bitsin, tamam mı? Hadi başlat. İçi boş, gördünüz mü arkadaşlar? İçi boş. Çalıştırıyoruz ve içinden Toybox çıkıyor bize. Toybox veriyor bu makina. Çok güzel. Kısa da çalıştır. Kısa program. Kısa program. Evet, başlat. Evet. Şimdi tekrar çalıştırdık. Acaba Toybox verecek mi bize? Sence? Ay, çalışıyor. Acaba Toybox çıkacak mı içinden? Sence Erdem? Çıkacak. Bize sürpriz verecek mi tekrar? Sürpriz verecek mi bize? Ay, çok heyecanlı. Evet, az kaldı bitmesine. Şimdi bitecek. Gördüm ben. Nasıl gördüm? İnanmıyorum, gene çıktı. Hangi renk çıktı bu sefer? Pembe. Bakayım. Çok güzel. Yapayım mı? Toybox, bu makine sihirli olmalı. Bize her çalışmada sürpriz verdi. Evet, artık bu kadar yeter. Burada bir burada şeyler. Şifre mi var orada? Ne yapıyor? Şifresi varmış. Çok güzel. Tamam, şimdi makineyi kenara bırakalım. Bu kadar sürpriz yeter bize. Biz bugün bunları açalım. Daha sonra gene belki sürpriz verir. Hadi başlayalım açmaya. Önce hangi rengi açalım? Mavi. Mavi. Hadi aç bakalım. Acaba bu sürprizlerin içinden ne çıkacak? Çamaşır makinesi bize bir sürü sürpriz Toybox verdi. Ne çıktı? Ondan bizim vardı. 2 tane oldu. Yaşasın. Bu çok güzel bir oyuncak. Hadi hemen aç, tak. Nasıl olduğunu göster. Bundan bize daha önce çıkmıştı değil mi? Evet, hadi tak bakalım. Evet, tamam, takıldı. Şimdi yap bakalım. Bu çok güzel. Tamam, şimdi diğerini açalım. Dur, şu çöpleri şöyle çekelim. Şimdi hangi rengi açıyoruz? O sakızını açma. O sakızı dursun. Açma. Hayır, onu açma. Tamam. Hadi şimdi hangi renk? Bence pembeyi açalım. Pembeyi açalım mı şimdi? Ne çıkmış bakayım? Şöyle göstereyim. Burada çok güzel uzaylılar var burada. Yoksa bunlar mı yaptı sihri Erdem? Çamaşır makinesinden buraya mı ışınlandılar? Gördünüz mü arkadaşlar? Uzaylılar var. Çamaşır makinesinin içinden uzaylılar çıktı. Burada şehir müşteri yapıyor. Ya tamam, şimdi de pembeyi açalım. Acaba pembeden de uzaylılar çıkacak mı? O da mı uzaylı yoksa? Evet, pembeyi açıyoruz. Pembe.
Sıra pembede arkadaşlar. Bakalım bunun içinden Barbie ne çıkacak? çıktı. Ne çıktı? Bu da ne? Daha önce bize böyle bir şey çıkmamıştı. Arkadaşlar bu bir metreymiş. İlk defa böyle bir oyuncak çıktı bize. Metre şeklinde oyuncak. Değil mi Erdem? Tamam, onu şimdi ayırıyoruz kenara. Şimdi sıra kırmızı oyuncakta. Acaba kırmızıdan ne çıkacak Erdem? Kutusu. Bunun soyu... Bunun tımıldıdı yağdı. Daha önce kırmızısı çıkmıştı, evet. Bu neydi ama? Onu bilmiyorum ben. Anahtar şeklinde çıktı. Anahtar mı bu? Pencere gibi ama anahtar galiba. Evet, sürprizlerimiz bu kadar. Bunun kağıtlarından ne çıkmış? Bunun sakızından böyle bir labirent çıkmış. Bakayım. Bundan ne çıkmış? Bakayım. Dur şunu da açalım. Peki. Sakızlarını atıyoruz arkadaşlar biz çöpe. Sakızları çok kötü çünkü. Şuraya koyalım bunu da. Buradan ne çıktı? Şunu da düzeltelim. Uzaylı dişini fırçalıyor. Bakın. Hem de 3 tane diş fırçası. Üçlü. Oradan da labirent çıktı. Buradan ne çıkmış? Buradan da uzaylılar çıktı. Evet, sürprizlerimiz bu kadardı. Erdem, ne yapıyoruz? Ne diyorduk? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.